I was stressed out. Weh, ngeri angko. Siap tampil.